Belai chuak kephek, bike mothorwi dojaknwi bai lahar patiwi thwikha Tiprasa sikla, obo haino kok kasaka, phiyaba kubui tamo sawi maya. Patikha Teliamura South Pulinpur amchaio koktwi sal horni damcha swk tamoni jorao. Bike mothornai siklani mung Sojol Debbarma, bupha Surjo Doyal Debbarma, bumani mung Binda Rupini, bumamani mung Sindhu Rupini. Patimwrwk sao sawi mankha, TR01G8339 number ni bike kawi Sojol Debbarma mungwi Tiprasa sikla chuak kephek twtwi nok bwkhak thangwi tongmani saichungno Pulinpur amchaio sogwina swkangno lahar patiwi thangkha. Obo haino koktwmao sawi mankha. Amchaini borok nugwi Teliamura hor bwtharnai brindiyarokno koktwma horkhe hor bwtharnai brindiyarok phaiwi Sojol Debbarmano khosogwi Teliamura sakam nogo twlangwi thangkha. Phiya nokni borok bai jora kolok romwi kwrwngwi maya wngma bai Teliamura hospital-o no kwlai tongnani nangkha. Belai sak derajak phano dodoro doro Agartala GB sakham nogo refer khlai maliya. Patimani koktwma khwnawi thangwi soikha Teliamura thana police. Police pocket o diary o number manwi nokni borok bai kwrwngkha, kok salaikha tei kaisa mamla yago nakha. Yang Sojolni sak belai derajak wngmani bai swrapsa oxygen rwui Agartala GB sakham nogo horna yapri seka, phiyaba ambulance o tisama logi logi no langma chogwi thangkha Sojol Debbarmani. Koktwma khwnawi phaiwi sokphaikha nukhungni bororok. Mang kwthwi postmortem ni bagwi Teliamura hospital ni morgo horjakha. Tangsal phungo postmortem paiwi nukhungni yago mang kwthwi yapha rwjaknai. Miya je gotona wngmani koita dige gotona? Abo ang sai maya, abo ang, ano ba honi 11ta se phone khlaio. Thana ni borok se phone khlaio. Thana ni borok. Oh, tamo wngwi iya bo tam bai accident o? Bo saichung saichung bike chalogwi thangwi Teliamura ni nogo thangna phuru obo boni control narwk maya wngwi buphango khutai. Bo jaga o? O, Pulinpur. Pulinpur o. O, nogo kun jamle rok tong, iyo, kaja walaimung rok. Bini bumung khe? Sojol Debbarma. Thwinani bumung? Sojol Debbarma thwinani bumung. Kami, bini kami khe? Obo Hawaibari no. Haibari. Bo PS ni under kwlai? Teliamura PS. Tabuk nokno, iyo, tabuk nok je o PS, tabuk hospital phaimani, tamni bai phaimani? O bono postmortem khainani hinwi. Miya to ano thanani bwkha ano phone khaina hwno hwnwi 11ta somoi. Kuno bo chuak rok nungjak, kuno nesa grohon to khaijak da? Chuak nungjak hinwi khwnao. Sa bai thung nungmani bo? Oko boni driver. Boni driver rok bai. Boni driver ni bumung khe tamo? Santosh Malik. Borok bai baksa chuak nungkha. Nungmani pore khe? Bo chuak bo bai baksa de nung, abo saimaya kintu chuak kephek chuak bahai rok manjak hinwi ano PS ni borok sao ta. Jaga no thwikha na hospital tubui thwikha? Abo hospital sok pai. Thwinani buphani bumung khe? Surjo Doyal Debbarma. Bumani bumung khe? Brinda Rupini. Nini bumung tamo? Ani bumung Sidhu Rupini. Sidhu Rupini je nokni je o je tabuk thwijak, ha? Bini bagwi nok kunu case khainai da na khaiya? Na, na. Case khaiya? Case khaiya. Case khaiya? Bo nije nije accident thwimani bono tamo case kus rw. Khaiya. Khwnamani case khainai no bini loge kebo tongo, chuak nungnai rok tongpho hinwi khwnamani obo khe kubui je tata? Amtwi rok khlaiya. Kwrwi na bo saichung saichung no thwiyo? Saichung thwiyo. Chuak nungwi na? Bo saichung se phaio, wngkhai saichung bike twi ko wngkhai. Kebo kwrwi loge ya borok? Bo jaga accident wngkha? Uttor, iyo, Polimpur, Haibari. Sojol Debbarma ni buma da? Nini mung khe tamo? Binda Debbarma. O, Sojol Debbarma bahai khe thwikha nwng saidi man? Ang bo puila khai gari ni phaiye ani nogo phai do. Gai bini kamchwlwi rok khugwi ugro jandal boksa bai ang biyang thalani mane gari saka o. Ko juta kanjakmani naina hwno. Ang khai ta naisidi khwna oro phano naisidi hwnwi. Ihi. Ang je tini thang a bike no naha ko, o juta rok no naharwi phaiwi bazar o hatingwi phai ano hinwi sao ano. Hakhe ang bo buini bike twlangma bai siya bwle. Hwnkhe ulo khe o ano ni ani. Saboni bike, bike khe? O ano ni ani kaka ni bwsala ni. Oh, bini bike twlangwi bazar thango? Ulo khe uko ani bai ni bwsala se saphai, opi, opi, Sojol de phaikha hinwi swngo, wngkha phaiya kho hinwi swngo. Khe bike twlangmani phaiya kho, wngkha ma sabni bike twlangmani doctor sani hinwi sao, wngkha ayang rogo nwng saimaya ta. Koita digi rogo emne de yo nini bwsano accident wngkha hinwi khnakha? 8ta, 9ta wngkha na, 9ta. 9ta dige nokni, nokni borok kebo de thangwi nugwi kha o accident jagao? Ehe, waisa bai oko phone khaimani oko Santosh se phone khlaio ano. Sojoila hospital o khlai tongkha, jibi twlangna ano phaikha da, oro oxygen rwjagwi tongkha hinwi thanani borok phone khlai phone o driver no. Thanani borok phaikha emni khe accident jaga? E phai twlang phaimung khobor ta. Tabuk le nini bwsa je mang kwthwi eba accident wngjak bo jaga tonwi rikha bono? Tabo aro nukho, hospital o nukho. Bo hospital o? Tilamra hospital o. Hinkhe Yako, postmortem khlailai tongkho. Postmortem khai, postmortem khaimani pore phainai? E. Hinkhe nini bwsa je accident wngmani nwng kunu norok, iyo, case test digi rogo thangnai de na thangya? Tamoni salainai tabuk. Saba case rwlainai tabuk. Oro ta ang hospital thangkha sika. Hospital thangwi sungkha borok to bini mama kaisa tongo. Bo to saka case test kunu khaiya hinwi sao. Nini le bomo hai nung le case khaina de na khaiya? Bini mama case khaina khaiya ta tamba. Ani de case songkang khe bono bini mama tongkha. Na rang puisa kwrwini biyal kwlaijak ni bai de case khaimaya na. Emne khe sondeho mulok kwrwini bagwi case khaimaya. Sondeho mulok bo nukya wngkha. Nije bo nugwi man kwrwi wngkha, samni sondeho khai tabuk case mo khaina ba. Emne khe o parani bumung tamo? Lungber kami. Lungber kami? Bo PS bai duljak obo? Hodrai. Telimura PS bai duljak? Hodrai ponchayat khlai kha. Horkha. Abo Sojola da phaimani phaio. Adha ghonta kakhao. Phaimani. Nigga srapsa tongkha aboni sok yokhani o driver sani ya. Sogwi nwng nogo thangya kho de mani thangya kho hwno. Ai nwng thang da mano ba ma mano. Hwnwi phai phirok kha pho. Ai phai kha ano phone khai phirok kha ta da oko driver sa. Se sok phai kha ang khai sok phai ya kho. Driver le sabo? Ulo ni Ujon Malik ni bwsala tamo se wngkha bumo. Bumung de man bini? Santosh. Santosh tamo Tripura de na Debbarma na Wansa? Mollik, Santosh Mollik. Mollik? Bini gari ni bo tamo samung khai? O gari handyman tongo. Handyman tongo. Bo bai de kunu jaga rogo thangwi chuwak rok nungo eba kunu nesa grohon khai hwnwi kunu de manba khobor rok manba? Abono bo bai nungo hwno. Bo khai thusi dini hwnkha pho. Thuya nogo thangmano. Amani hati talai thangna, amani oko mehan rok phano tei thang baja hati talai thangna no bike o bo bini mehan buchu tong pho. Hwnkhe thangwi de mano, mna thangwi mano hinwi phai pho. Emne khe bo jaga accident wngkha nini bwsa? Ang no bo nukya, bui samani o sudu sola sakani musra tongthani wngkhana. Bo saichung de accident wngna bini driver bai baksa? He bo saichung khe. Bo saichung? Thangphuru bo bo saichung thangphuru oroni bike twlangwi. Phaiphuru bo bo saichung phaiphuru. Hwnkhe emne khe salo rok khe chuwak rok nunglaijak da borok? Saimaya ta abo ba, borok ba ayang gari load khlai phuru de nunglai phaikha, saimaya ta ang bo. তখন কি হের নাম্বার দিছে? ফোন তো এটা ওই হের পকেটের মধ্যে আমরা নাম্বারটা পাইছি, পাই আমি। না, আপনারা আমার দিছেন আমার দুইটা কাগজ, এটির মধ্যে আমার নাম্বার নাই। আপনারা কোন সময় কাগজ দিছি? এ না আইসি পরে। আপনি দিছেন না হসপিটাল থেকে দিছেন? না, না, আমি দিছি না, এটা তাহলে ওই আমরা জয়ন্ত স্যার। ও, রাতে কয়টার সময়? আমি আইছি, আপনারা ফোন করছেন। কয়টা, টাইমটা কোন? 8:30 পনেরো হইব। না, না, 8:30। দেখতে পারবো আমি। আইসি পরে থানার থেকে ফোন করছে আমার 8:48। আচ্ছা, এটি সাইডে যায় কও। সাইডে যায়। 8:48। 8টা 8:30 সময়। সন্তোষ মল্লিক। আপনি কিসের জন্য এখানে আসা? তো রাত্রে যে সময় হের থেকে মনে হয় মোবাইলের নাম্বারটা মানে সে কি জানি না, থানার থেকে স্যারে ফোন করছে, "মুখ লোকরে চিনো নি?" ও স্যার চিনি। কই এই অবস্থা, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, ফটাফট আয়, বাইরে লোকরে খবর দেয়। যেটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে তার নাম কি? সজল দেববর্মা। সজল দেববর্মা, সে বাড়ি? ওনার বাড়ি? হয় বাড়ি। তে এই কোনো নেশা গ্রহণ তো কোনো মদ তো খাইছে নি? হ্যাঁ, আমরা সামনে করতে দেখছি। সে কিতা করে? হ্যান্ডিম্যান করে। হ্যান্ডিম্যান করে। বাড়ি হলে? হয় বাড়ি। শ্রীরূপ দক্ষিণ। শ্রীরূপ। বয়স? বয়স 52। 52। নারায়ণ মণি। নারায়ণ মণি। কি? হ্যাঁ, হাওয়াই ভাই। পোস্ট অফিস কোনখানে লাগে? গাড়ি বলতে আবুর গাড়ির মধ্যে কাজ করে আর কি, হ্যান্ডিম্যান হিসাবে। ফোন নাম্বারটা বলুন। বলতে ওই বাইক নিয়ে উনি বাইরে ছিল, ওই জায়গায় বুঝ নাম্বারটা আছে না। একটু ইনকোয়ারির লিগে আমি O patima bai nukhungo tei amchaio belai kheno kha khammani mwnak bai sipchajak, phiya swngmung kaisano kubui kubui da lahar patiwi thwikha eba kubunrok huijak tongkhana. Chuak belai kheno nwngjak, chuak bahai tongo. Phiyaba sabo bai chuak nwngkha, tamo wnglaikha, mungsa phano mokol bai nukmani kwrwi. Aboni bagwino nukhungni borokrokbo mungsa mamla khlailiya.